Soninganik аллагаатисqinnissatinut TV-kontraatiukkullu tikilluangaati tullinguullutik arsortussaaput G44 Soninganik ammalu K33 qaartamingaannik aikuatissa piarorluinnarput pulia piimi numinerit kikkut maaqarsinnaavut bronze 5, 6, 7, 8 ngorniunnissamut inississanersut una aliangiisusussaassoq tassa mannamut B67 amma i 79 ingerlaqqinnissaat semifinaalinut qulakkaerniku taa ukua unammisut unammisutiussaassavat arfiningorpat maqaluun sapaatiuppat ukua hoodiarlaat unammissanassa tassimaakami maannamut puliapiimi G44 massaku triuallarput pingasunu puingeqartik taamututtaa pingasunu am puingeqartik K33 taamaaltik tassa uani unamminermi umusariinnerit 5-6 ngorniunnermut ingerlaqqittussaaput taavalu mufiaangertut suani gruppimi tassa orta 7-8 ngorniuttussaaput aina tommeri uani unamminermi aputiaq Larsen attaat inersimasuni pissartan ngorniunnerni tommeriuqqaalersoq sinaani tommeriusussaaput Marius Jeremiasen ammalu Lars Frederik Lundblad fjordområdet inisseqassallani Michael Jensen sikkerpoq tomoi namina allartipoq K33 tungortunik kiataqarput G44 apritqortunik immut tita nillit Steve Broberg med tunganet Knud Brandtip Duniutu 29 Audun Danielsen tatorpallu nummer 33 mut Naqaqqalu Broberg 7 mut nummer 4 Attuqanniarsarivoq iserteraaluarluulu kianni sudi arsaaninngimmat Pavia Mølgaard så Patrick Larsen i midt dommerassimammet en sin rallani tamaaltik G44 minut der singe kingerlaarso qanuussangorbut takannalu G44 minnuka qalu Broberg sinanuqarpoq qanuuertorli qalu Broberg takanna qanuussaltan piarasarpoq nu kontillu yaqummikkaloorpaa kisianni moodit uniorluit taamaattumik K33 morspaqqattussangorput K33 møni så tutsuku taagorsinnaavut Patrick Larsen, Lilo Kleist, Abutjak Hansen, Binja Abelsen, Sadik Sebulonsen, Angula Kielsen, Omni Tillesen, Inuk Knudsen, Maliak Petersen, Morten, Jens Ole Isaksen, Gisado, Henrik Isikirsen. K33. Sjumor Bat, Avnadu Sadik Sebulonsen, Drøv Sarsjopok, Baganjarsavok, Amadu Isartarlu, Morlil Nyulanguarluit. G44 mersattut aigo Ole Isaksen Mølgaard Naqaqqalu Broberg Carl Frederik Kolmold Steve Broberg Pavia Mølgaard Knud Brandt Elisingor Martinsen Nungor Broberg Sagor Tip Arlungor Danielsen Amal Thomas Abelsen G44 midt
Indkastet til Singerbut, kort med Sanne Masuk, nummer 29. Alungwaq Danielsen, Simut, Bamma Gorma, den 3 kilo Tinka. Kort med Rødrupat, og på det sin rapportlig. Nummer 24, Thomas Abelsen, Dagalo. Arsarli. Anin Nartor, kort med Målspark. Det kan være et dup, 20 lugo. Maria Petersen nip, i sin mippa, der bliver du ganet, i de minutter nu lugo. Jens Ole Isaksen, som ikke fra Norge, Benja Abelsen. Lilo Kleist. Inuk Knudsen, der bliver Samia Dunganet, Patrick Larsen imod, Patrick Siumut. Godt 30 meter til det. Jeg har bare ikke set en Aniskamiko. Giv 4 for mot indkast. Giver der bliver dronningen ikke helt mod indkast. Patrick Larsen, Banisimbo, indkast til rette sang og bud. Det så rotterede bud under minutter pinger af til rapport. Gik godt. 5-6 sekunder nye til sender sødt, med det jo 7-8 sekunder nye til sender sødt. På de her bemingen ikke. K33, Butcher Hansen. I det mindste findes der ringet op. Steve Broberg, Grækerne, der bliver dårligt. Og på det sådan op, så går tip. Kenneth Arsar, Silje Finderslerne. Patrick Larsen Nemik, Arsar Anis Indra. G4 for, der bliver dårligt ikke indkast. Og når det sådan, der går sådan op, det Broberg op på det siver. Patrick Larsen Nemik, Takledslerne. Arsar Silje Finderslerne. Arsar Anis Lov. Så går tip, den må gå nok. Den er nok dog. Grækerne har brugt, jeg selv løb så. Kort 30. Jeg kommer med slå. Sjømmet den nye rapport. Benja Abelsen. Patrick Larsen imod. Patrick Larsen. Samia Dungan. Og Samia Tator. Samia Dungan den nye slå. Sætte Sebulonsen. Kjenne i det minut, den er så ringet op. Den rapport G4 for minut. Angola Kielsen. Det bliver Dungan den nye så rapport. G4 for minut. Om Sjælde fin rapport kjenne. Amma. G4 for 20. Så er vi dårligt, den er på bare med Mølgaard. Bedre så mod der sådan. Den må gå nok. Alungwaq Danielsen, så er vi dårligt. Grækerne Knud Brandt. Og så Grækerne, og så Grækerne Alungwaq Danielsen. Simut op på det siver, op på det sådan der på så går tip. Giver går så så må man ja, han slår når man ikke så sit løb eller. Men det er Petersen, kan se kort 33 med den har været. Nu går det Broberg, og sådan der var. Benja Abelsen, kort 33. Simut, Angola Kielsen, Simut, Metra Europa. Og så på den under bord. Nummer 17, kort 33 med Henrik Sikirsen. Der er så søger op, og når jeg slår, du kan se en kort G4 formen om sit liv fin rapport. Så går tip. Det der bliver drønne. Den er nummer 24. Thomas Abelsen siger man, der går til mig på, så går tip. Patrick Larsen vil til sit liv finder sådan. Patrick Larsen til bedre sig så på. Og så han render ned, så går tip, og så Annika går til at tage Målspark. Den nummer 9 dup. Det er Petersen i Barsava. Ejne rigtig når det går så på. Patrick Larsen. Nummer 3, kort 33 med. Så går tip i Klosser. Annika. Kort 33 med. Og så siger man, at det er bare Knudsen. Så bliver det man at tælle sin imod. Og så tager det Jens Ole Isaksen. Så bliver det man og så ikke officer ser bort. Siger man så. Knudsen, der kan et Butcher Hansen imod. Butcher Hansen, som er man at Patrick Larsen imod. Patrick Larsen, der officer ser bort. På det siger imod. Knud Brandt til Midtlig. G4 for det er fint rettende. Grækerne nummer 24, Thomas Abelsen. Steve Broberg. Samia Dunganet. Alungwaq Danielsen. Simon Berg så bort. Op der sidder eller bort.
Gianni. Jeg så det klart. Og så Silve Fingerlora, godt. Giv jer op Arseniska, godt så tager indkast. Anne Tjellesen. Jens Ole Isaksen imod. Jens Ole Lodunganet. Amuda Kielsen. Amuda Kielsen, syvmar på det sivok. Sadik Sibulonsen, Anna, den slår der, Sadik Sibulonsen, den slår der, og der slår den nye sak, og så tipper kort 33. Og der er så til to. Uden nu brændt til, altså, og ikke så er der noget. Mara, der med det sukket så er meget. Jeg kunne nætte så til du, der med sådan Sadik Sibulonsen, hvor man ligesom overtræder sig om juk, og helt sådan at det går på. Sami Minik, muuten niitä paljon fishing yhtyy tipää 1-0, men nyt Saffini pikan sykin taas sitten K33. Stig Broberg, der på et andet tager godt tip. K33, der er så til slutter til to. Nummer 2. Silje Findersen. Giver mig godt mål det min den nye gør, og så nu ting det var så simpelthen bare Silje Findersen på Rejlung Danielsen. Knud Brandt, det var nyt dog. Sami Bjørne, Rejlung Danielsen. Rejlung Danielsen. Siger der på et andet, så går sig på den nye ting lidt dårligere. Jeg tror ikke, jeg kan næppe nære med slå Silje Fiva. Sen giver jeg formødt, at man til at bad. Elias Ingvar Martensen. Der på et andet. Karl Frederik Konvold, siger man op på den op på nummer 9, bare løbert. Doch, det er det Mølgaard, og så ind i situationen. Må det ikke dog, der til den var må det til rådet, bare vi Mølgaard. Så tilbage K33 med dem. Passer sjungen med bare vi så på en buk, der må du slakke til så. I passer amat der var der kurat i så til. Uni, ingen nemikko. Tokkaltaavillu nitsuqulit ingerlaarsit Paavi Mølgaard hun misnari saqqilerluit isartitivoq Paavi Mølgaard 1-1 10 minut arsarput sameetungalat Patrick Larsen imod qandunniutaruarpaak sianni nimmisitiina qapoqqani K33 Silje Fiva, Amuda Kielsen. Der er så buk. Så tager du ena. Eller må den ikke så bakke sig nærmere. Bare Silje Fiva rammer giver dem på en og den. Synes redan er buk amma. Bare for så det buk ena du. Eller må det dem til måne kurat til der ngor slut. Og for så man bisa ikke det på. كيف يا فوميت لو نيشي من قلنا لنا يطلع تبق مرغ الطافيه سمك K33. Der på et andet. Jeg så det. Isaksen. Siger man den indtræng i det ting i gang. Stig Broberg, jeg synes, at jeg slår på det siger der på. Patrick Larsen, den indre i slår. K33 andre sok. K33 تقدمانه إنه كنوزن أصلا متجوق دنيا ساسيو لمنك قنت إنه تيلسن Benny Abelsen, den er ret op. أنا K33 بقى ساسق لبد قنت سديك سيبولانسن إذا تصالحوا مولد ونيران ثوت سكوتنا تجاب تصوم سديك سيبولانسن إذا تتصالح كسويت لنا تمام كيف يفهم الصحة سواد تتقشن بد Men der mister man ikke. Hvor jeg ikke engang så er det dagput. Så Karl Frederik Konvold og Silje Finger så. Bare vi går op på sådan op på Simut. Der bliver der rundt så går tip og så jeg slår på. Fæltip Silje Tring i efter to. Det nu må gå ind og Thomas Abelsen. Kan nu holde på igen og så han sin slå. K33 Målsbak. نتشقى محلوين صابت أنا مستعمك أتاسابت كيف يفو أما K33
Maliyaq. Taga biasarpoq. Terpetuganat tunniullu Jensuli Saksinimut siumut simmillu Knapartamik silluupinerluni. Thomas Abelsen. Samip tunganut Alungor Danielsen. Utimut Knopant Arsafiorqanut. Utertinnerport Samip tunganut Alungor Danielsen siun aqutisiuor kisanni ilimik tunisaqaani. Arsaq aninnertoq K33 Morsbak. Maria Petersen aina 33 måneder Morsbak kasilluni biarsarpoq Kifia formel silluufineqangaikkaluarpoq Jensuli Saksinimit arsaq pernerarpoq Archik Hansen. Qaqqaluunerarnerani arsaq attorneqarsumoo. Mattemik tommoi Butcher Larsen sikappoq ainoqilsinaantakussarput Aqqalu nuka aqqalu probe qaqqaluunertoq. Assersornerluni. Pissinnermani attorsimaamiuk Mattemik Frisbak G4 for minuttet 15 ingerlaarsit Så sørfiup Samip tunganingaannik straffespark feltfilutaaningaannik qaqqanuarsangorput nuka aqqalu probe. Taga G4 formit qaqqanipiarsuarraput qaqqanuunerpoq. Patrick Larsen min kortsasaming silluufinerluni. Makkotrasiillufiva terpetuganat Sadik Sipolonsen terpetuganatiut sukarasimik arsamik ingerlatuoq qanuuniarl iserterialuarpaalu anasuli arsaq suli perneqangilailuamik angula kiilsen tunniuteqqillugu amma iserteriarpaat kortsaatra uniulaalaanguarluulu uani Binia Abelsen iserteriakkani luatsingaappa morulit uniulaanguarluit Tas arsaattarfik masakkami siaraaraanguaratta arsarlu aammasallani puallani taamaallani mormaannimat akornissaanut aarnakusuornertarpoq so am tastakuseqartaarparpu mormaanni kukusaartaarlu taamaaseqartaarput moorinik amma kiileqaappu attaaqqinnaq G4 arsamingerlatsippu samiatungani Kalfred Kolmål Butcher Hansen Hansen Alungor Danielsen Samip tungani Biarsarpoq nuka probe Samip tungani siumut aqutisriik paviamut ilutiika kisianni Kalfred Kolmål qaqqanut Sakortip paviamilqor Samip tungani tunuukanneq Alungor Danielsen utimut qaqqanut nummer 14 tuninerarpoq. Elisianguaq Martinsen samiatungani arsaq animmat qanuussangorput G4 formit sassissarfumi samiatunganingaanit kanna paaviamilqor arsamikaallerpoq Yalasinerlu nuka aqalu probeama tuninerarpoq. Paviamilqor Samip tungan qaqqanuarioq. Kortsaasavin silluufinerluni. angula kiilsen terpetuganat tunniullu ernisiilisinimut inuk Knudsen samiatuganat tunniusserialuarpoq kiannili G4 formien silluufinerarluni Samip tungani Alungor Danielsen Stig Broberg Kalfred Kolmål Stig Broberg Samip tungani Simon paviarpatasinnerarpoq paviamilqor målmand kisingerpoq feltisitingoning isertiarpa mormani toqqina luutersaartar paviamilqor isertippaa taamaallani G4 marluarluni siuarpoq minutsit atningayaat ingerlaartut appassaani paaviisertitilluni G4 siuartillugu marluartillugu
Kort 33 taasaqarsut. Minut 18 ingerlaarssut. Anaqilisinnaан takusinnaarput paamia vilkoo. Sutsaarpo molmani toqqannaalluu molmani marsapa. Paasinnaagimmaa utersaartor paamia vilkoo. Isertittiuq. Ja. Molmani ulluni uminaunarpu taamat assigaluarluni. Ikiorneqarnani oqarsinnaavut assarsuisinningaanniila. Kuuni utipallassimajusaaluarput assarsuisi kort 33 paamia vilkoo malilluu. Soan ikas molmani amma poqqataaqanu periarnersoq. Sinaanut persinnaaluarpoq. Sesikkisun periarnermik qaqqanuutersaarpoq. Carl Frederik Kolmrød, Thomas Broberg, Salmi Duanut, Alungor Danielsen. De 44 år, Appetisinnerput, Kenny Patrick Larsen, Mik Koltrasa, Silupinnerpok, Bedre Gelo Tinika, Carl Frederik Kolmrød, Utersartor, Arsar Anisin Larlago, Ilo Tinika, Koltrasa, Målsbak. Patrick Larsen, Domne Larlago, Ilo Tinika, Carl Frederik Kolmrød, og Marsar Sakkorterne Larlago, Arsar Anisin Larlago. Kort 33, som ingerlatipput. Lilo Kleist, terbeetunganet, Serik Sipolonsen. Serik Sarsiorpok, Satsaralluula assannerapporli. Arsapingunnerpok. Kort 33, Arni Thelesen, Sarsiorpok, terbeetungani. Syli, assa ingerlallu, qaqqanuuniarlun Sarsiorpok. Qaqqanuurluuluk isianni, perneqarluarpok. Mura Kilsen. Totsoqillu Serik Sipolonsen isertitserpoq ammali torqallalluunnarluu ngasianingaannik olmanni qulaasilaanguarluu appassaanik amma isertitsilluni kuuni unamminermi Serik Sipolonsen Serikkut paaviamulgooru Minut 10 det farsinnaavut tavarmik molmaanniusut аллартиннерлу ториуссуппут so wani ungasianingaannik sakkortuu moroartaamiamma Serik ana aqilsinnaarta kussarput unuuningaannik Serik Sipolonsen inissilluagullu ana isartoriara molmaanni torinnaruorpaa siaqqunaatiranguarlu so 2 minutit 20 ingerlaarsut Arsaq aninikummat Jensol Isaksen Samyutunganik ilmut indkast Arne Thelesen Ino Knudsen Simot Arne Thelesen Lilo Kleist Knud Brandtevik Arsaq Tionorborg Steve Broberg Thomas Abelsen Samyutunganut Alungor Danielsen Simut Appetisinnerpok Paavia Mølgaard Kisanik Ilotino Sanraput Thomas Abelsen Carlo Broberg Paavia Mølgaard Qaqanitor Telbutungan Sakortip Uningorarlani Sinaanut Ilasangor Martinsen Kisanik Tunnunaarta Ilotinnerangimmat Kotarsaamik Arsartingu Qinnerpok Angula Kilsen Sinaanut Jensol Jensol Isaksen Ino Knudsen Qaqanitor terbeetungaanut tunniullu Ino Thelesen Ino Knudsen nimut tunniuteqillu Utatoqqinnerappoq Aputiaq Hansenmut terbeetungaanut Ino Thelesen Simut appatassinerarluni amma nummer 17 tunnissuorneqavippoq amma lumi atorluarlugu nummer 17 kort 33 Henrik Ezekielsen ilertitsuoq kort 33 pingasoraartilluit uuni aqillinnaarnta kussarput illuutungaanningaannik aqqalluni tunineqartoq inuktiilisinnimingaanniit mulmanni avarattoq toqallallugu saneqqutoriarlugu mulmanni ulineqannutiartikka Vinkidi uonikka
3-2, kort 33 mut, minut til 23 1, offside, G4 format. Tässä minut tiusin irangorluut maurit tallimat iltинеqarput Mori tallimakkaarluut akuaratiillugu mooraqattaarput Maria Petersen terpeattungaanut Rutger Hansenmut Inuk Tillesen Simut Atainisartitsoq Henrik Sikirsen tulluuqeqqanut Angula Kielsen terpeattungaanut Inuk Tillesen apatassippaak sianni siulliufiineqarpoq Alma Nielsen arsortuarluuni irikkaluiluutingikkaa Aqanorneqarpoq Giviaun silluufiineralluni Angula Kielsen Jens Uri Isaksen Sibiru Hassaq Siulliuniufiuat K33 Sydibra Sarsjobut Jens Uri Isaksen Arsanrapporli Giviaun terpuitongana Sakortip Sarsjobut Steve Simukanneq nummer 4 Carl Frederik Konvold Apotsen på Sakortip Saltortarangoraarluni Ksannili Fusbak Talini adorluut Sakortip qangiiniarami kortrataaramut Fusbak K33 Samik Sarsjobut Jens Uri Isaksen Qanat Angula Kielsen usertilaarlugu Lilu Klastimut Rutger Hansen Inuk Knudsen Angula Kielsen terpeattungaanut Inuk Tillesen apatassинерапpoq Assinnerapporli G4 formunit Tamaaluni Risbak K33 mut sassussarfiat terpeattungaani Tukanna Inuk Knudsen amma Inuk Tillesen Risbakkissaltik piarasarput Risbak K33 mut qanorullerput Tukanna Inuk Knudsen piaqauq Tukanna tommoosiqarpoq Inuk Knudsen qanorullerpoq assanneqarporli nu prantimit terneqarpuniaqummallugu G4 siumorpa Sirik Sibronsen professorsiorpoq qanorullerluarpa arsarli assanneqarpuni sinneqarlunu G4 formunit Fjerde så ser du op, at om K33 minut, så du finder op, så rapporter. Amma. Risbak K33 mot Inuk Knudsen, hvis du rammer. Carl Frederik Konvold midt. Risbak K33 mot Inuk Tillesen. Linja Lilu Klastimut Angula Kielsenmut Angula qaqqattunganut arsamikiginglattivoq Jens Uri Isaksenimut serteqqillu Patrick Larsen terpeattunganut Rutger Hansenmut Rutger Siumut Inuk Tillesenimut arsanrapullu G4 formut Pavia Mølgaard serteqqillu Qanut Konvold Knud Brandt G4 for Sydiarsamik Ingerlatiniarsariput Siumut Sakortip Arsauterteqillu Muudnittumut amma uterteqinnerappoq Samiat tunganut Knud Brandt Samiat tungani qaqqa tikippaat
Siumut Pave Mølgaard på Dessinarborg. Altså sådan rapportli på Jack Hansen midt. Så til Ludorsaq. Det er Karl Frederik Grønvordet. Siumut Thomas Abelsen, din rapport. Amadumi. Og så Thomas Abelsen. Vi så til op. Men vi så når det er det put 3-3. Minut 28 ingen klar 17. Thomas Abelsen Siumut op på det sin ramme. Målmand så satser dog. Og der er så. Så til så. Der må til G4 for. Så så meget put. Nogle minutter må du der fyre på. På 33. Jeg tager til ribut. Nu Knudsen. Og Jack Hansen mod. Så til to. G4 for midt. Så Simut den nye tager op. Pave Mølgaard. Det der bliver du andet. Så går til mod. Så til to. Det der bliver du andet. Så til to. Steve Broberg mod. Patrick Larsen midt. Til finder resten af sig på den rapport. G4 for med skærmen. Til en rapport. Pave Mølgaard. Amma. Der kan nå. Så det er sagt ingen slår. Så går det sip. Så til tager rapport. Så den resten af det. På 33. Så det Isaksen. Siumut. Og på det så er der rapport. Siden G4 for med Amma. Syltig finder resten af. Thomas Abelsen. Så tager to. Samir Duganet. Det er Frederik Grønvold. Danielsen. Så er så til bok og Granit. Så går det til mod. Jens Ole Isaksen. Amma. Så det er en slappat. Jens Ole Isaksen. Siumut, det nye slå. Nummer 17. Henrik Isikirsen. Lido Kleist. Morten så tager slå. G4 for midt. Tjokkepat. Nu brændt. Siumut Thomas Abelsen mod. Så tager midt. Så er det ikke bat. En kast. G4 for mod. Gina tror jeg, ingen tager sæt. Der må man ikke. Finger så var rapport. En kast. G4 for. Så går det sip. Patrick Larsen midt. Så er den rapport. Men så tager den rapport. Eller der falder jeg helt ind og slår. Steve Broberg op. Så tænker jeg bare. Så tager jeg midt. Han tager rapport. Jack Hansen imod. Så bliver det godt endnu. Tidesen imod. Dominic Tidesen. Målmanden. Så tager jeg på Jack Hansen imod. Jack Hansen endnu. Knudsen imod. Amma. Det nødter til du tænker at. G4 for med. 24 år. Så det er jo med. Nu går det Broberg. Så tænker jeg at slå ind og slå mod det. Kula til den mål slå med. Målmand at Dormik og så kan I slå. Der må jeg stikke. Jeg må du sænger på, og kan du stikke. G4 for midt. Men det er Peter Snip. Det skal. Så kan du rapport. På den resten af Patrick Larsen midt. Kan se det. G4 for midt. Til 4 år. Amma. Cedric Sibulonsen. Godt så tager midt. Og kan det nye bat. Endnu Knudsen. Det er bedre du det nye tager du ikke. Det var ting ikke. G4 for midt. Til 4 år. Der er simpelthen på det. Sådan
Tommoisoq Larssuak Lundblad Bavok 1 minut 33 ingerlarput tamam pingasoaqapput unamminequna isaatitsit fiullualaippoq tas naliinnasaunik ana siumornerappoq iluatsingaаллуиннэрнеқарлунили 33 minut nallannaq siumut 4 forme bigat 33 minut amma pissarsiaqippat Jens Ole Isaksen ammiat tungani arsanik ngallatseruput unisarsiorluni samian talutunganut arpatassiistigalugu amma takanna iluatsippat samiat tungani Ilu Kleist Jens Ole Isaksen sertitsaruappoq moolillu uniorlugit amni tasuku naliinnassuunik på 33 5 taavulu G4 7 kisenni G4 ayuasaunik tassa 5 sapput tamam unaunamina pingauteqangatsiarpoq namno qinnissat tulliuttut seqqarsaatialuit Kort 33 saq 27 minut Inuk Knudsen tunusaaruappoq sinergi 4 forme arsaanqaaruaput kisennaamtu tioqippaat kort 33 minut Uni Tillesen G4 forme minut asaq tiuneqaqqippoq samiatmaani ingerlanneqarluni Maria Petersen sinneqarmat nyt 35 ingerlaarsit kort G4 for saasussarfum talerpiattunganingaanit kastsangorput Inungoqorpea tastammik mannamut -9 isert sinerni tamarmil pingasunik punneqaarmik naliikunik tas assiiqqissaramik uanilu unamminam naliissaunik naluorma kittisoqas tussaasanersoq kamannimma koomut apoqutiussaasaarput tamattoqaasaassappat G4 nummer 3 ungallaarmi massakkungallartorpingasuni pungerallani isertitat nigiassusa -9 milluni taala kortraa nummer 4 allani amma taamalut pungerallan pingasunik amma taamattaaq isertitat -9 millut ja isertitaat marlaqatigipput isertitsiffiitinnerula amma amarlaqatigiiltik tamaammat nalieriasaassapata Då G4 formet på sarsiorput kalfari qolmaal tunumuganneq saaluasiaqmut kiserteriera qaavamn kaarli inertulaangorlawa arsa anisoq K33 Molsbak muminnissamut arfinipingasut sinnilaarluit kisimik amiataaput Molsbak K33 mut Maria Petersen arsamik аллерпоқ аина Maria Petersen арсатигоорлу Kifjavomut nærumillu sillifinerpuk K33 tiuneqaruarpoq angula kilsin sannisimmu Kifjavo kast Simut Stig Broberg K33 Uni Tillesen Granit Stig Broberg milli sillifineralluni paavi mulkoorma Sorsingailluinnerlorpoq taqqasimammalli offside Risbak tassuuni ongaatiinerappoq naliinnassapa taukuunammisut moodi assigissagamik puungilu assigiltik makittisoqartussaassooq kikkut famminngorniutissanersit
kikkullu syungorniut sanersut kisinnaataat nali isaaluarpata Serik Siburansen isertitaraappu isertittuulumi uani unamminermi isertitaasa Serik Siburansen pingayussaat qainnerput nali teqassapma kittiserassa isertitisoqarpoq tässä uani mikkortumi siullermi isertitat arfiniarpassaat amma taamatuingerlaannassuut tässä isertitat una kiusiunaviangilaq taava paqutainnalissoq kikkut isertitinerusanersut taamaaltillu famminngorniunnermut sapaatiuppat ingallanneqartussamut angullutik Kiviapo Sarsapor amma iserteraluarpaat Kaffa Conrad iserteraluarpuk sanni moorit qulaatingatsiarluut aina Serik Siburansen isertitaa arsartut keqqani qaangilaanguarluit tässä famminngorniunneq sapaatiuppat nunnaaqutaq ataatsinut ingerlanneqassaaq taavalu syuingorniunneq arfaningorpat nunnaaqutaq ingasut qaqqanut ingerlanneqarumaartuni Motsbak kort 33 Liaq Petersen siumorpa ernatialisinnemut nip qaqqanut angula kiilsinnemut angulap siumut Serik Siburansen tuniva Selipedaafissarsiorpoq qaqqanorluulu kiin assarnerapput kiifiapoissarsuisuanit inuknuusen tatseqqilluu angula kiilsinnemut tiaq hansinnip samiatungaanat tunniulluu qaqqanut piinia liiluklaasimut tunniuteraalua iluatineqingammat Kaffa Conrad tunumuginneq knuupantimut iarseqqinnerpoq talerpuutungaanut taaka inungoqqorpaa talerpuutungaani utimut assersuusumut Elisingor Martensen inungoqqorpaa Kutretramet siulliuffiinerpoq tiuneqerlinarsaq tuniassarsiorputaaka Pini Appelsen tatseqqilluu Jansuulisaaksinimut Jansuuli talerpiatungaanut tuniusseraluarpoq assanneqerlunili Kiifiapo monitoota Ola Isaksen Mulgaard Simon Kiifiapo Sabrava Knud Brandt Simon sakuarpatassinnerpoq Patrick Larsen milli kortarsaam siulluvinerluni Kiifiapo parsatiuqqippa saamiuttugaani aalungartanialsen tunumut Knud Brandt qaqqanut Thomas Abelsen Patrick Knud Brandt Thomas Abelsen qaqqaniperaavissarsiorpoq Steve Borberg tunillugu Steve Borberg siumut Thomas Abelsen muutaqteqinnallugu igerlaanerlaarpa tassinnerposakoortip moolmaani kisingeorlugu moolmaani kisi annaappa utersaartorpa Mulgaard peraavissarsiorpoq qaangilaanguulaarluni talerpuutungaanut sakoortip arsaarnaarporli Jansuuli Isaksen siumut samiatungaani peraavissarsiorpoq amalu tunniulluu samiatungaanut Pini Appelsen appakanniarsaaroq tunniassarsiorpoq qaqqanuringayaaipoq tatseqqilluuli angula kiilsinmut angula siumut inuk Knudsen tulineqarpoq inuk Knudsen tatseqqilluu apatiaq hansinimut apatiaq qaqqanurussallun piarersappoq qaqqanut angula kiilsin peraavissarsiorpoq samiatungaanut tunniuteqqilluu Jansuuli Isaaksinimut Jansuuli Isaaksen sinaanut Pini Appelsenimut Pini Appelsen qaqqanuruniarsaaroq qaqqanorluul pisianni kiifiafoormiut siulliuffiineqarpoq Apatiaq Hansen siulluvinerniaqqamik saamiuttugaanut tunniunerarpoq Jansuuli Isaksen peraavissarsiorpoq arsamierlatior Jansuuli Isaksen salterutalanguulaarluni kiallili arser pelangunnaarni tinguarasimaami Frisbak kiifiafoorma
Kifia siumut tunniutaruappaat sinaatiullanisimamat indkast K33 takussaarput Jens-Ole paatsaanguaq nusukkamiuk tamaallun faspakkaltik kifiaruumiut kifiafoqatiut intasiput Thomas Abelsen, Sakortip Arpadassippa, Terpuituatiut, Sakortip Rapsarsorpok, den nytter ikke bare velkommen i det til Sakortip, bare med Mølgaard, Terpuituani, Rapsarsorpok, Kakanor Loro, Sakortip med sit løb, jeg kommer ikke så tit Sakortip, Iluatsi, Lone, jeg kommer ikke så tit bare, der er meget undermiset, når længe riput. Kifia for sisamang kasok, K33 amma sisamang kasok, minutit 4 raksut. Atitik ataqqalluit atsanguaq 33 qaam 33 massakut 4 kifia for loq ingerlannerappoq siatassorluqqareeripput nali saaluarpata makittisoqartaaqassooq kikkut fatmingorniutsanersut kikkut 7ingorniutsanersut Aksak. Jeg tænker Martin, når det var Simon, Sakortip, og det så kan I tænke. Tungula Kielsen, Sanik Simon Ingertatuq. Doktor Tungatiut, Professor Siopok. Kanor Loro. Kinitlu. Pinia Abelsen, Kisen Pinia Abelsen taqqasimasoq. Sinan tommoyasoq. Marius Jeremiasen uani oqatiinaqapputassa tormuri minutsimik ataatsimik ilasiimasoq utsiaq Larsen K33 terpiatungan professorsiorliput ammitsilesen qaqqanorluu suli tiumimat isat luagaallu kisiinnamuulit qulaatingaatiarpaa taamaaltik Kifia formiut Målspakkertussangerput sekundet 25 tamallaamiataaput Kifia for Morlito, Ola Isaksen, Mølgaard, Simon. Tommorusikkarpoq tamam sisamаарput mikkortu appa minut 15 qaangiuppata attartileraappat mangani alkaatissinerput ningaqqissaarput